Może być święta, lecz zwykle czarno-biała. Z przodu na swej szyi dzwoneczek dźwigała. Mieli ozorem na zielonych pastwiskach, żeby zjeść trochę trawy. Znowu tu przyszła. Samica bydła z rodziny wołowatych. Gdy łąka jej zbrzydła, poszła do chaty. A czego ten wierszyk nas jeszcze nauczy? Że krowa bezmleczna najgłośniej muczy. Biała, złotawa, purpurowa oraz siwa. Różne jej gatunki, ale zawsze urodziwa. Bezszelestny lot, również tajemniczy głos. Piękna jej sylwetka, widać w sobie ma to coś. Ma smukłe, piękne ciało, długie nogi, no i dziób. Szeroki ogon, skrzydła, cztery palce u swych nóg. W trzcinie głównie mieszka. Niestety płochliwa, spotkasz ją nad stawem i na bagnach bywa. Jak tylko człowieka zobaczy, nawet z daleka do lotu się wzbija. Przez tworza ucieka, a do obserwacji wcale nie jest taka łatwa. I stąd przysłowie. Być ostrożny jak czapło. Nie wiem, czy ty wiesz, ale ta ognista jaszczurka na sobie dwa kolory. Plamista, czarna, żółta. Mieszka sobie w lesie, nikomu nie wadzi. Samotny tryb życia zazwyczaj prowadzi. Lepiej też na wstępie wam powiedzieć to od razu. Jak ją spotkasz, to uważaj. No bo lubi użyć jadu. W każdym razie bywa ładna, no i fajna. Mowa o jaszczurce, która zwie się Salamandra. Rudy. Nie ma od niego większego paskudy. Lubi jagody, owady, gryzonie. W zimie koczuje. Poluje w sezonie. Do tego potrafi podkradać kury. Czasami mu jednak brakuje kultury. Szybki i zwinny ten mały zwierzaczek. Lis to przebiegły i niezły cwaniaczek.